Республика ертӳҫи Олег Николаев пуҫарнипе Чӑваш Енре сӑвакан ӗне усракансене кӑҫалтан укҫан пулӑшу параҫҫӗ. Патӑрьел районӗнче Кивӗ Ахпӳртре пурӑнакан Арлановсен вунӑ ӗне. Ҫемье енчӗкне кӗтмен ҫӗртен 43 пин кӗни мӑшӑра хавхалантарса янӑ. Ирхине тӑватӑ сехет Наталийӑпа Николай вара паҫӑртанпах ура ҫинче. Ҫемьеленнӗренпех куллен ҫапла. Ун чухне ӗне шучӗ кӑна сахалрах пулнӑ. Малтанах вӗсем иккӗшӗ те колхоз ферминче ӗҫленӗ. Наталья 11 ҫул дояркӑра тӑрӑшнӑ, Николай 15 ҫул скотникре. Халь ферма килте ӗнтӗ. Пӗр вӑхӑтра мӑйракаллӑ шултра выльӑх йышне 25-е те ҫитернӗ те, Арлановсен ӗне сумалли аппарачӗ те пур. Анчах кил хуҫи арӑмӗ талӑкра 20 витре сӗт сума тивет пулин те чӑмӑр вӑйне шанать, алӑ вӗҫҫӗн канлӗрех тетет. Сӗтре чакарчӗ ҫав витрене кӗмест ҫула халь мӗн. Пӑван, пӑван. Нина, Люҫҫа, Маня илтӗнсе тӑрать картара ирсерен. Кашни ӗнен ячӗ кӑна мар, килӗштерекен вырӑнӗ те пур. Кил хуҫи арӑмӗ пурин йӑлине, кӑмӑлӗн уйрӑмлӑхне пӗлсе тӑрать. Николай лаптӑка тислӗкрен тасатать. Пӗрле тӑрмашнӑ чухне ӗҫ яланах ӳсӗмлӗ. Качча килнӗренпе ӗне вутӑ ҫул. Малтан кайран пуҫласа икӗне, виҫӗне упӑшкапа иксӗмӗр ӗнтӗ нушаланатпӑр, иксӗмӗр хире кайса ҫулатпӑр, турттаратпӑр ӗнтӗ, хам хӑйӗнчен пӗрле хӑвармасть. Ялан хама пӗрле илсе каять. Кайран ӗнтӗ кӗркунне ӗнтӗ ҫав апата ӗнтӗ ҫулла хатӗрлесе ҫитеретпӗр те ӗнтӗ. Кӗркунне ҫавна ӗнтӗ ӗнесене пӗчӗккӗн хӗл каҫипе ҫитерсе пӗтеретпӗр иксӗмӗр. Алӑпа йӑтса. Витене кӗрте-кӗрте. Килти хуҫалӑх сарӑлса пынӑ май унта техникӑсӑр ӗҫлеме йывӑрланса пырать. Арлановсен хальччен пӗчӗк трактор пулнӑ-ха, анчах унпа мӗнпур ӗҫе ҫӑмӑллатма май ҫук. Вара малалла аталанасси пирки пуҫ ватма тытӑннӑ. Ҫемье яланах хӑйӗн вӑйне анчах шаннӑ, патшалӑхран пулӑшу ыйтман, кредит тавраш илмен. Тепӗр трактор илтӗм пӗрре пур пӗчӗкки. Унпа ӗҫлеме пӗртак йывӑртарах. Хамӑра ҫӑмӑлтарах пултӑр тенипе пысӑккине илтӗм те кӑҫал ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен уттисе куҫармалла, хиртен турттармалла, вӗсене тележкӑсене темелле, алӑпа пурне теейместӗн. Пӗлтӗрсенче пӗчӗк челеш, пӗчӗк тракторпа, тележкӑпа алӑпа теттӗмӗр чанатташпа пӗрле. Пире йывӑр ун пек ӗҫлеме вара леш теекен мӗнӗпе погрузчикӗпе пӗрле мӗнне илтӗм. Халь пӑртак хамӑра ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе ӗнтӗ. Тӳпенелле капашма пуҫланӑ хӗвел пӗтӗм таврана хӑйӗн кӗввипе ташлаттарать. Ирхи кайӑксем юрӑ шӑрантараҫҫӗ, хӑймаллӑ сӗт лаккаса тӑранӑ кушакӗсем мӑранӑн пурнӑҫ илемӗпе киленсе лараҫҫӗ. Юнашарти кӳлӗре хур-кӑвакал чӑма-чӑма савӑнать. Пӑрчӑкан пек чупкалакан Наталья тахӑш вӑхӑтра вӗсене кунта кӳрсе ярса та ӗлкӗрнӗ. Ӗнтӗ сӗт пуҫтаракан килмелле. Хӗрарӑмсем туянакан хунӑ хакпа яланах апла пулмасть пулин те кӑмӑллӑ пулни сисӗнет. Чи пысӑк савӑнӑҫ кӳрекенни пачах кӗтмен ҫӗртен республика ертӳҫи сӑвакан ӗне пуҫне 4 пин те 300 тенкӗ пулӑшу пани. Пирӗн сӑвӑнаканни пулнӑ та сӑвӑнакан ӗнесене ӗнтӗ 43 пин укҫи илтӗм. Ҫаксем ман савӑнӑҫӗнче укҫи-тенки ҫаккӑнтан пулать ӗнтӗ пирӗн. Ҫавӑнпа пурӑнатпӑр. Ҫӑкӑрне ҫавна ҫиетпӗр тенӗ пек, ачисене савӑнтаратпӑр, ачисене вӗрентетпӗр ҫаплах. Халь мӑнукӗсене, ачисене ӗнтӗ пулӑшатпӑр яланах. Ҫулла сӗткенлӗ курӑк ешернӗ тапхӑрта талӑкне 170 180 литр сӗт суса илеҫҫӗ Арлановсем. Хӗлле ӗнесем пӗтӗ чухне сахалрах ӗнтӗ. Пӑрӑвӗсене пурне те хӗл каҫараҫҫӗ, вӑкӑрӗсене тӑватӑ-пилӗк центнера ҫитмесӗр сутман. Малашне кил-йыш выльӑх шутне ӳстересшӗн. Ӳркенмесен хресчене ӗмӗртен тӑрантарнӑ тӑван ҫӗр пире те пӑрахмӗ теҫҫӗ Арлановсем. Ӗҫлемесен укҫи пулмасть, ӗҫлесен укҫи пулать ӗнтӗ, ӳркенмесессӗн. Унта ялан Мускав тӑрӑх ҫӳрейместӗн, Мускавӗнче те ӗҫленӗ пӗр вӑхӑтӗнче, унта Мускавӗнче каян та те параҫҫӗ укҫине, те памаҫҫӗ, ҫав япала кӑна. Унта таҫта будка темскерсенче ҫывӑрса пурӑнать. А кунта зато килте ҫывӑратпӑр эпир, ӑшӑ ҫӗтре. Кунта хамӑр ҫӗр ҫинче ӗҫлесе укҫа туса илмелле пире. Вӑл пире ҫӗр укҫа парать, ӗҫлеме ӳркенмерӗмӗр тӗке ҫӗр укҫа парать, веҫ пурне те парать вӑл. Ҫынсем ҫевоксем лартаҫ, ҫевокпа усӑ курса гектарсемпе лартаҫ нумайрах. Вӗсемпе укҫа туса ӗҫлеҫҫӗ. Кунта кам та пулсан, мӗнпе те пулсан ӗҫлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.